Itahsa chungin tibah jat chom cheh aumin ahi. Akhatna in, ikhut ikeng, ilu, imit aha, inahkui, kiti ho hi ahi. Hichu tobang chun boina kiti, ahilouleh hahsatna kiti, hichu ho jouse jong hi mihem hinkhoa hi part of life akitin ahi. Ajeh chu hichu ho chengse hi alou theilouva, itahsa chunga tibah aum sohkei banga chu mihem hinkhoa jong hi boina le hahsatna kiti ho jong hi tibah khat ahi ti chu amasan ana heu hite. Amavang hiche boina le hahsatnan nahin lonkhum tengle, nakimaitopi ding le nakimaitopi lou ding chu nangma chunga kingam ahi. Hijeh a chun hichu art of life akitin ahi. Genthei hahsatna nato a, boina le hahsatna, chule lunghem lunglhahna ho chengse jouse hon nahin lonkhum tenga ahile, iti pan nalah ding ham, iti nakimaitopi ding ham, iti deal nabol ding ham. Hijeh a chun boina le hahsatna, lunghem lungdon, lunglhahna hichu ho chengse hi ihinkhouva ihin to tengleu iti pan ilah diu ham ti ihin seidoh theina diuva chun thusim chomcha khat hi ana ngaikhom u hite. Chule hiche thusim ihin sei diu hi nana ngai a ahile, hitobang nikho nahinkhoa hung vailhun tenga ahile, nalunghem nalungdonna jouse bei jeng ding ahitai. Hijeh a chun hiche thusim hi apatna a kona ajona gei ana ngai dingin hung kitem uvin ahi. Hiche thusim ihin sei diu chu hi ahile, professor khat thusim ihin sei diu ahi. Chule speech kiti le story kiti hi akijat chom in ahi. Akijat chomna chu ipi ham iti ahile, hiche thusim vang hi a itia nahaimil theilou ding ahi. Amavang speech kiti vang chu jing nikho le nahaimil jeng thei ahi. Hijeh a chun hiche story hi boina le hahsatna nato tenga ahile ana geldoh tete jin. Nikhat hi professor khat hin school chapang ho hi surprise test bolsah ding agon, lekha peh khat cheh hi apetan ahi. Chuphat in hiche lekha chu avet cheh uva ahile, alailunga chun neocha khat in avom khat ana umtan ahi. Achuphat in professor pan, "Chapang ho, nanghon hiche lekha chu ipi namu uvam?" tin adong tan ahi. Chuphat in chapang hon, "Kamu chu hi ahile, alailunga hin dot neocha khat kamu uvin ahi," ati tauvin ahi. Chuphat in professor pan adong kit in, "Chapang ho, nanghon ipi namu uvam hiche lekha kapeh u alailunga chu?" ati kit tan ahi. Chapang hon asei kit uvin, "Hiche lekha neipeh u alailunga chun neocha khat circle avoma um hi kamu uve," ati kit tauvin ahi. Achuphat in professor pan adong kit in ahi. Adoh kit jeng vangin chapang hon jong asei ngai ngai ana sei jing uvin ahi. Chapang ho lah a atamjo langpi chu adoh ahitai. Amavang chapang hon asei bang bang un asei tete jeng uvin ahi. Achuphat in a professor pauvin, "Chapang ho, ijat vei kadoh nahiu tam? Hiche lekha alailunga chu ipi um am? Nanghon phatseh in hiche lekha lailunga avom khat chu nasei jing uvin ahi. Datmona um lheh uve nanghon. Hiche paper hitibep kapeh uva alailunga avom pa bou chu namu ham, akang dangse chu namu lou u ham?" ati tan ahi. Hijeh a chu kisei ji ahi. Pathen in hinkho hoitah eipeuvin, amavang eihon Pathen in hinkho hoitah eipeh u apha ho adang sese chu hiche lekha akangset ho chengse mu louvin, alailunga pa avom pa bou chu imu jiuvin ahi. Hiche lekha akangset alailunga um pa, avom kimu pa chun avetsah chu ahi ahile, boina le hahsatna, lungdon lunglhah, lunghem lhiso kana hiche ho chengse chu avetsah ahi. School chapang hon hiche avom lai lele avet bang uva chun mihem hinkhoa jong hi mihem aphatmona lele ham bou chu akimudoh jin, chule lekha akang adang laise ho, mihem hinkhoa athilpha bolphat ho kimudoh louvin ana kium jin ahi. Anina a hin seinom u chu ahi ahile, boina le hahsatna ito teng uva ahile, school chapang hon hiche lekha akangset lentah sunga, asunga alailunga um neocha khat avom pa lele avet uva, aphatseh a hiche bou asei jing bang uva chun, mihem hinkhoa boina le hahsatna, lunghem lhiso kana, hiche ho chengse ito teng uva ahile, hiche ho bou chu igel uvin hinkho hi hitichun lungnommo tah pumin, lunglhah dailhahna nei pumin ina mang jiuvin ahi. Amavang hiche ho chengse chu ito teng uva ahile, boina le hahsatna ho apam a chun hung vahdoh uvin, chule gel uvin, ajeh chu boina le hahsatna hi igel chan a hin, boina le hahsatna chu asang cheh cheh jin ahi. Chule ihaimil lou diu khat chu boina le hahsatna ito teng uva ahi, hanse uva kipah tah a um thei mi chu hahsatna ho hin jong adeh jou lou, boina le hahsatna ho chu achamcham in ahung chemang ji kit tan ahi. Hijeh chun nui jingin, hinkho mangin, kipah thanom jingin umun, apatna kona ajona gei nangai jouse nabonchauva chunga kipah thu simjou lou kahin phong in ahi. Chule hiche kathusim hin sei ho jouse hi idei uva pha isah uva, loi le gol cheng jah dinga jong idei uva ahile, chule YouTube in promote eihin bolpeh theina dingin like, share, subscribe, bell icon kiti ho jouse jong bol thei chan ina bolpeh utin. Hiu hite ti chu ajona pen a hin sei u ahi, nabonchauva nadam selsel tauvin.